Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 April ni 5 zarhte zing ahcun SAC vanzam le pukpi kah ruangah Mubye ih mi paruk an thi. Cohse kiang linghnin nolh ruangah thinham kailawn mipi an um. Tuiṭum linghnin ah kan ram lei a laifang ihsin fit 21 hrawng an pial aw verver. Kalay peng ah duhphorhnak an rak nei. Salingyi peng ih tlawngta pawl tlunvan ral ihsi kilhim awk dan cazual an zem. Sinku le Phekhung ah SAC vanzam in bom a thlak ih mi pathum hriam an tuar. Ngapuhṭaw ah SAC palik an that. April ni 4 SAC zualko board. BIMSTEC sungtel ram pawl Justice for Myanmar in case or rimnam ah an puh timi thuthang cahram le bomnak pek tikih ralrin ṭulmi timi thuthang cahram kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. SAC vanzam le pukpi ruangah Mubye ah mi paruk an thi. Khuarel siatnak linghnin thlen ruangah kahcolh a phuangtu SAC cun an mai thusuahmi lala khal hmaisawngnak cang thiam loin pukpi le vanzam an hawi tuk ruangah Mubye peng ih mi paruk rori an thi, tiah Karenni ram lailak mipi ukhruainak ih Assistant Secretary a ṭuan rero laitu U Bangya in a rel. Mizan sun April ni 4 ni ah khan kah awknak zianghman um lo riai in Shan ram le Karenni ram ri rawt ih Mubye peng Luaikaw lamzinpi par ih ummi Pekin Khawkhu khua cu SAC pawl in an kap tiah thei a si. Mizan sun, sun dir nazi 12 fangah khan Mubye ih Khamaya 422 battalion ih pukpi kah ruangah sualmawh nei lo mi pakhat a thi ih Simlamkau nazi 3 hrawng khalah khan vanzam in pawm zanga bom an thlak ruangah tualsungmi panga rori an thi tiah thei a si. Inn par rori ah an run thlak ngah. Hriamhmang ah khal an um hnuaihni. Cun zan nazi 7 hrawng khalah khan pukpi in an run kap bet rero tiah Mubye ih laihlum pakhat cun a rel. April ni 2 ni ah khan SAC cun ni 20 sung kah kan cawl hrih ding tiah a puang nain cuih a puan ni lala ah Karenni ramṭhen Bawlakhe peng cu vanzam in bom a thlak ciamco ih dothlengtu ralkap pakhat le tualsungmi pathum in hriam an rak ngah a si kha. Cuhleiah SAC cun mizan sun April ni 4 ni ah Taningtari ramṭhen Tengkhun khua le Mandalay ramṭhen ih Sinku khuapi ah vanzam in bom a thlak rero tiah dothlengnak thuthang hram pawl ihsin theih a si. April ni 3 ni si khan Kachin ram Waimaw, Bamaw, Sagaing ramṭhen sungih Humalin, Kani peng ti pawl ah vanzam thawn nasa tein bom a thlak ih Ta'ang phunpi zalennak ralkap a simi TNLA pawl ih uk ram sung le Mandalay ramṭhen Ngiang U peng khalah SAC lam cun ke ralkap thawn nasa tein hmunram an nor tiah NUG, KIA le TNLA pawl in an phuang khawm a si. SAC pawl ih kahcolhnak an timi hi cu bumawknak le mawlawknak an thluak an rak vaimi a si tiah NUG ih kilhimnak lam tlangbawi cun a rel vekin KIA lam ih spokesperson Buhmuji Naw Thu khal in SAC pawl in an mai thusuahmi lala zah loin an pahbal ih tu hi ke ralkap in siseh, vanzam thawn siseh, nasa tein in do rero a si tiah a rel ve. Cohse kiang le hmun dangdang ih linghnin nolh rero ruangah thinham kailawn mipi an um. Mizan ah khan Mandalay ramṭhen Cohse khuapi kawmte ihsin 4.7 ih nain ling a hnin sal lala a si tiah US ram ih leisung lam hliakhlaitu USGS cun an phuang ih cuih linghnin ruangah tualsungmi pawl cu thinham kai loin an um tiah thei a si. Mizan April ni 4 zan nazi 9 le minit 55 ah khan Cohse khuapi ihsi nitlaknak lam kilometer 7 ih hlatnak ah leisung a thuk lam KM 10 ihsin 4.7 ih nain ling a hnin tiah an phuang. Cohse khuapi sungih laihlum pakhat cun milai in kan liang le liang ih in thin ciamco vekin kan hnin, a hnin na lawlaw a si, ka lungtur an rang nasa tiah a rel. Mizan nazi 9 le minit 55 ih a hninmi cu Cohse lawng si loin Mandalay khuapi telin Myanmar laili ih khuapi hrekkhat ihsin a theih theih zet tiah an rel. Mandalay khuapi siangpahrang inn an timi kiang ih thlamte sungih beutu Mandalay khuapi pakhat cun March ni 28 ni linghnin pisir ihsi khan nitin sun a si lo le zan tinten ling a hnin peh ringring ih ziangtik tiang hen ha hiti a hnin ding, mai inn hlumte ih kan tlun thei ding caan khal hi a ruah khal kan ruat ban lo, tiah a rel. Mizan nazi 9:55 ih linghnin cun Mandalay, Sagaing, Pin U Lwin le Myanmar ram laili pawl a sep nasa ih mithi bang le bakawh bang tiih pupa ṭongṭhim ih an rak rel ṭheu bangin nasa zet ih linghnin ih a siatsuah zomi mipi pawl cu tuah hin mai inn hlum hman hlum ngam loin zintluan ah siseh, lo lak le tlo lak pawl ah deute suangin an khuasa hai tiah thei a si. Tuiṭum linghnin ah kan ram leilung a laifang ihsin fit 21 hrawngin a pial aw verver. March ni 28 ni ih linghnin nasa zet khan Myanmar rampi a tungzawng ih sawhthlek zenzentu Sagaing Fault zawn ihsin Myanmar rampi ih leilung kehlam kau le vorhlam kau cu fit 21 ṭha ih pial aw verver ko in a sawi peng thluh a si, tiah Cornell phunsang tlawng ih linghnin lam zirmi mithiam Judith Hubach cun a rel a si. Judith Hubach cun, "Ka rak hmuh zomi strike slip laklak ah tuiṭum Myanmar linghnin hi a hmual a na bikmi le a rapthlak bikmi a si," tiah a rel. Strike slip timi cu science lam ṭongfang a si ih a rak thei lo tla kan rak um pang ruai ah hun rel fiang deuh sehla. Linghnin dan hi a phunphun in a um ih a kau aw zawng ih leikak, a pial aw zawng le a nor aw ih a pir asilole nor aw ih a suk zawng ih vung kur tin, a nor aw, a pial aw, a kau aw tin phun thum a um ih cuih lakah strike slip timi cu leitleppi a khing zawn ihsi a pial aw zawng ih an cangmi kha, khavek linghnin kha strike slip an ti. Tuiṭum linghnin in Myanmar ram a lailinak a tungtluan in leiram pawl ziangtlukin leihnuai ihsin a sawi peng parang ti cu zuk tampi ah kan rak hmu zo ding ih, Judith Hubach ih hmuh dan ahcun March ni 28 ni ih 7.7 magnitude in khai linghnin khan leisung a vun sawi taktak kha a speed a cak zet ti si. Ziangtlukin a khul a cak ti le khon second 90 sungah tui a sawi peng parangmi pawl kha a tuah ṭheh man ti rori si. Myanmar ram a lailitnak zawn ih kan khuapi a simi Sagaing, Mandalay ti pawl ihsi kehlam kau kha tlun lamah an khawt zut zi ih vorhlam kau Shan ram lam umnak pawl kha hnuai lamah an khawt zut zi. Cuti pial aw dingin na zetin a hnin lo le a sep a si. Fit 21 ṭha a cekci kan rel si le fit 21 le point 3 a si. Meter in vun rel sehla meter 6 le hrek a si pei cu. Cutluk pial aw ding ih a sawi caan hi second 90 sungah a sawi man a si. Hi tluk ih zamrang asilole khulrangmi linghnin dan hi super rupture an ti ṭheu. Judith Hubach ih rel dan ah March ni 28 ni sun nazi 12:55 hrawng ih voi le khat ih na zet ih a vun sawi caan ah khan linghnin ih a feh cak lam asilole leilung tlep an pial awk cak lam kha aw hnakin a feh cak sawn a si, tiah a rel. Kan thuthang than kan peh hrih ding. Kali peng ah duhphorhnak an rak nei. Kan hum khuarel siat tongmi SAC ṭhiat bal uh si timi auhla thawn Kali khuapi sungah duhphorhnak an rak neih thu thei a si. Kalaymyo mipi raldo hruaitu committee ih hohanak in Kalaymyo ih duhphorhnak phuahhlau ṭheutu mipi pawl cun kan ram linghnin tuartu mipi pawl lainat thinpemnak thawi bom ih hnekhnek in vanzam le pukpi pawl thawi mipi nunnak a la ih a kap rerotu SAC pawl an thil timi ten um zet cu bansan cih dingin le tualthat lainawng SAC hotupa Min Aung Hlaing BIMSTEC meeting a va kaimi cu an duh lo zia le an dem zia langternak ah hnipuan dum an hru ṭheh ih duhphorh cangvaihnak an rak nei tiah thei a si. Salingyi peng ih tlawngta pawl tlunvan ral ihsi kilhim awk dan cazual an zem. Salingyi peng sungih NUG fimzir tlawng a kaitu tlawngta pawl cu engine bunmi SAC ralkap pawl ih paramotor thuhla le tlunvan ral hrimhrim lakih mai sahimnak hrang theih ṭulmi tete simzir aw in awareness cazual an rak zem tiah thei a si. Thuthang cahram ngaitha zet sau deuh ih tuah ka duh ruangah khatin ka run khaitawi mai ding. Sinku le Phekhung ah SAC vanzam in bom a thlak ih mi pathum in hriam an tuar. April ni 4 simlam nazi 4:49 ah khan ni 20 sung kahcolh a phuangtu SAC cun Tara-U Air Base ih an ralkap vanzam YAK 130 jet fighter thawn Mandalay ramṭhen Sinku khuapi nisuahsak lamah bom an va thlak ih mi pahnih hriamhma besia zet an ngah ih inn siat khal an um hnuaihni, tiah Sinku District Pa Ka Pha ih ṭuanvo neitu pakhat cun a rel. Cun April ni 3 zan nazi 7 kiangkap khalah khan Shan ram thlanglam Phekhung peng Kaung Ih khuathar ah SAC ralkap pawl in drone pahnih le pukpi thawn bom an thlak bor ciamco ih khuasungmi pakhat in hriamhma a ngah. SAC ralkap drone pakhat cu mipi ralkap PDF 1002 pawl in an rak kap thla thei, tiah Phekhung PDF ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. April ni 4 zinglam kau ah khan an kahthlakmi SAC drone va ser ding ih an feh lai ah Sakakha Battalion 7 pawl in pukpi thawn voi nga rori an run kap sal ih mi pakhat in hriamhma a ngah, tiah thei a si. Ngapuh ṭaw ah SAC palik pakhat an that. April ni 3 simlam nazi 5 le minit 30 hrawng ah khan Irrawaddy ramṭhen Ngapuh ṭaw peng Goyinji tikulh ih boat lawng pakhat cu SAC palik pawl in an kai ih a mawngtu an vel ciamco lai khuamipi pawl in an hei hmuh tikah an va run. An sual buai awknak ah SAC palik pakhat a thi ih Major pai pistol khal an lonsak thei, tiah thei a si. Irrawaddy ramṭhen Ngapuh ṭaw peng Goyinji tikulh ah Rakhine miphun pakhat boat lawng thawn a ra thleng timi thuthang an theih ruangah Ungcunci pukpi ralkap hmunpi ihsi Major Tanzin Lin, Ngayohkawng palik sakhan ihsi Muthet Wanah Caw le Nathmawi zung hnaṭuan pathum pawl cun an va kai. Cuti an kaih ngah hnu in Ngayohkawng palik kem lam panin boat lawng cu an mawnter ih kut an thlak phah vivo. Goranji tikulh kiang an thlen cun Nantapuh khua pawl in an rak hmu ngah ih Rakhine pa cu an va run. An sual awknak ah palik Muthet Wanah Caw cu a thi ih Major Tanzin Lin ih kenmi pistol an lonsak bet. Midang pathum khal hriamhma besia zet an ngah, tiah thei a si. A thitu palik Muthet kha cu Ngayohkawng tipi kap tluan ih mipi pawl in kan luak a suaknak rei zo. Nathmaw cazi pa khal kha in rak thawi kir ve nasa tuk ih nam thawn kan dawt nain a thi lo lailai. Major Tanzin Lin cu a harh suak thei sal ih a rang thei bikin Patein ihsin Mingaladung ralkap sizung ah a tlan lut cih, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. Tui caan ahcun April ni 4 ni SAC zualko bawt in kan run peh hrih ding. 2025 April ni 4 ni SAC ralkap thi le hlo zat. Shan ram Naungchu peng ah SAC ralkap thi hlo zat cekci hliahfiah a si hrih lo nain an tam ti cu theih a si. Sagaing ramṭhen Yinmapin peng ah mi pathum an thi. Chin ram Tidim peng ah mi pahnih mipi lam ah an let aw. Irrawaddy ramṭhen Ngapuh ṭaw peng ah mi pakhat, cutin an zaten mi paruk cu theihhliah an si. Thuthang cahram in kan run peh ding. BIMSTEC sungtel ram pawl Justice for Myanmar in case or rimnam ah an puhtel. Ralthuam rinsan ih rampi thuneihnak nehlon ih a lawngtu SAC hotupa an kikawng Min Aung Hlaing cu BIMSTEC ih meeting kai ding ih rak sawm derdertu Thailand ram siseh, a rak cohlanpi luai lotu BIMSTEC sungtel ram pawl nasa zet ih an dem thu Justice for Myanmar timi milai covo kengkawhtu pawlkom JFM cun mizan sun ah khan thu an suah vulvo a si. Bengal tikel kimvel ih um ram pawl hrualhrawt awk khawmnak pawlkom a simi The Bay of Bengal Initiative for Multisectoral Technical and Economic Cooperation a bawttawinak cun BIMSTEC ti an kawh ṭheumi ram pawl hin tipang thil thu ih tuiṭum meeting Min Aung Hlaing kaiter men an si lo. Thailand, India rampi khalter in Sri Lanka ram ti pawl hin dik lo zet ih mipi thuneihnak nehlon ih a lawngtu SAC pawl hi ralthuam in siseh, ralthuam thawi a pehparmi in siseh, sumpai zawng khal in siseh, kutdung lei in an rak rawlruk ringring ih hi an thil tuahmi pawl hin leitlun ram tam huap sualmawhnak an buartel ve a si, tiah JMF cun an thusuah ah an tarlang. Amah Min Aung Hlaing hrimhrim khal kan miruang hman kan phorh thluh hrih lo, mihlo pawl hman an hawl hmu hrih lo, a ram pum huap in mitthli tla in ṭap le rak lungzur ih kan um lai ah ningzah hna hman thiam lo in tu vekin meeting a va kai dut do rero men ih, culai lakah a thupek ta vekin ram sungah cun vanzam thawn, pukpi thawn, ke ralkap thawn Myanmar ram sungah a hleice in linghnin tuartu pawl umnak hmun pawl ah nasa ten mipi pawl an rak tuahmawh rero a si. A bawm kha mawh hlah, a haan kha mawh hlah, ti a rak si ṭheu kel. Tu cu a bawm kha mawh, a haan kha mawh an si. A va fehtu Min Aung Hlaing khal ningzak hna thiam lo. A rak cohlang luai lotu pawl khal leitlun mithmai tal zoh ta lawi. A si tho reng kei cu. Tuiṭum Min Aung Hlaing meeting an kaiter hi pangthil thu ih tuah an si lo ti a thoknak ah kan rel zo kha. 2022 kum ah khan rampi thuneihnak hranhram ih a laksaktu SAC pawl thaw hin sualmawh tuahtu pawl kaihsak awk tonnak asilole daan vek ih bawm awk tonnak timi lungkim tlangnak hmin an rak khen ziar zo. Curuangah haukhawh ram buai pek ihsin ramveng hnen pawl ih sahimnak hrang kan ti an sutpi pawk ih ral kan hung tlan, kan nunnak humhim ding rori kan va tluk luh lai khalah mithmai ṭha kan ngah thei lo hi. Kannih India ram sungih Mizoram state sungih tlanmi pawl cu unau thisen pehzompi ti in rak hum hrat ruangah haukhawh raltlan ti hi maw, milai covo mit zawn ih lainatnak thawi zoh cun rak humhim ding rori an si. Asinain rampi daan, daan ding lai ti vek ih zoh cun siannak tel lo le passport tel lo, visa tel lo ih ramri run kantu kaih theih thawngtlak ding misual rori a ti theih ve thung. Daan le bylaw ti vek hi cu rubber vek si maw, mai duh duh lamah a dirh fan theih. Mai duhmi pawl humnak ding hrang le mai huatmi pawl hremnak ding hrang ih uico rual in savun dor zet an hnuk aw ton vekin sihni pawl le daan thiam pawl ih an duh duh ih an hnuh peng parang sawi kawi theimi a si daan timi cu. India ramri tluan ih Kawl ralkap va tlansia pawl khal curuangah a si Assam pawl ih an rak hum kha. Hi ramri tluan ih dingtu Assam pawl mawhthluk ding a si lo. A taw cu tlairawn ah a rak um hi 2022 ah cuvekin lungkim tlannak hmin an rak khen zo ruangah an hnuthlurh si mai. Cuih an lungkim tlannak cu a khaikhawm in vun rel sehla, BIMSTEC sungtel ram pakhatkhat parih sualmawh tuahtu khan a ramveng hnen ih a va tlan tikah cuih BIMSTEC sungtel ram pakhat cun a rak bawm ve ding a si. Zo a si ti a rak hawl suak ding, thuthang an hlawm aw ton ding, an rak kaih awkpi ding, an kaihmi pawl khal an hlan aw sawng ding ti vek tiangin a rak tel a si. Rampi thuneihnak latu SAC pawl ih rotmi agenda si awm tuk. Hi agenda a hlawhtlin theinak dingah ziangtlukin an taw zuar in kan khur sung suak pawl an va thap ding ih thutiamkamnak an va nei ding ti ruah le hmulthi a tho suarso. Mai hlawknak ding hmu thiam ṭengṭeng, cuvek hmu thiam lo ding lawmam ih mi aa thla lo hi kan kiangkap BIMSTEC ram pawl hin le Awngte ih hmai thisen kop nengneng hmel set zet cu an hmaikawr rak ṭawm tahratin ramkhel thuhla ah tei aw an si dingin mi ngai cei in an rak cei. Milai cimih tumnak asilole mibur cimih tumnak ti ih tui warrant an suahnak thu pawl hi rung hlawhtling vivo in Min Aung Hlaing hi kaihtong asilole tu hnakin a hmai rung bal sinsin sehla teh, ziangtin an phatsan in an rel mawi aw ding ti hi cu khuaruahhar za cu si, kha cu an mai hna a si. Tu hmanah Thailand ram tlangsuak sungah mizan sun ah khan thubuai te nau a suak zo a si. Thailand ram ih ramkhel party pakhat a simi Fair Party an timi sungih tlangsuak palai pakhat Naingkan Nawei Section cun Thailand tlang hmun ah hitin thusuhnak a tuah. Tuiṭum rori ve Thailand rampi in diplomatic lam ih leitlunpi hmai don sang parih kan thinglang zawhmi hi cu taw a va za duh em. Ziangah cutin ka rel tile, leitlunpi in dung an tunmi asilole blacklist ih an retmi Myanmar ram ih thuneihnak ralthuam thawi a latu SAC hotupa cu tu vekin meeting ih kan sawm hi a um dah kel lo si khawh. Leitlun pumpi ah tlawn theinak khui ram hman a nei nawn lo ih hlet pahnih lawng a nei, cucu China le Russia lawng a si. Tucun kannih Thailand ram hi a hlet thumnak kan si thlang ding a si hi. Leitlun pumpi in zung in khih vualvo thlang kei cu maw? Tahṭhimnak ah American rampi in siah sang sinin in ṭhan ve thei. Myanmar ram SAC hotupa Min Aung Hlaing kan sawmnak san le Thailand ram in ramkhel thuhla ih kan feh tum vivo dan ding kan hmailam hmathlir cu ziangvek saw si ciah fiangfel tein in run sim fiang hnik uh, tiah thusuhnak a tuah. Thusuhnak a tuah ti khal a si ciah lo si, mei nei zet ih ṭongsan awknak tluk a si. Hivek thusuhnak si ka son huam lo tukmi cu Bengal tikel kimvel um ram pawl an hrualhrawt awknak BIMSTEC timi a ram pawl map hi vun zoh tlang kei uh. A tlun tabik in kan zoh ding India, Nepal, Bhutan, Bangladesh, Myanmar, Thailand, cun India hnuai Sri Lanka. Hi rampi pasarih ziang ruangih tuvek ih BIMSTEC timi thulu hnuai hrualhrawt aw an si pei aw. A san tampi cu um thei pante. Sinain pakhat a si theimi cu India rampi hin nisuah lam a run hoi thlang a si. Nisuah lam hi a run mitmeinak a rei zo ih tu cun a ring zaten orpo lamah hoi, nisuah lamah hoi a ti, a policy pi kha nisuah lam a rung hoi. Ziang ruangah maw? China in a duh tawk ih khur sung suak pawl amai ram sung ih ta hman phorh siang lo a si lo le a daih nawn lo mi tahṭhimnak ah rare earth ti vek khur sung suak siseh, ngaw sung suak thil man khung pawl siseh, a duh tawk ih ngawi don ih a don ih a rung luang humho ding ih cuti a neih nawn lo dingmi le leitlun ih a zuar sawng dingmi hrang a pursumnak mi aa liailiai pawl veng hnen neih vek ih nuam a ti tukmi pawl khi India khin a it ve pante. India lawng tla si lo ding, Thailand an lak ih fim deuhdeuh cu nauhak lai ṭawng takin an phuaih lalpa pawl cu an boss phah rori kei cu hiti an hrualhruat awk cun mahte boruak hai hlohlo thei lo le thluak nei lem lo hrangah cun hivek hrualhruat awknak ih uico lo mi tel ih rak tel ve mai kha sahimnak lo le hlawknak phunkhat a si lo le zuar awknak phunkhat ṭha zet cu rak si ve cu. Zuar aw ka vun ti tikah ṭong mawi lo si lo sehla, nunau zuar aw pawl khin zan tinin an thupi bik cu aw zuar khawng awknak ding hmun ing la maw ti rori si. Cuvekin an zuar khawng awknak ding hmun ṭha bik a rak si ve thotho cu maw hi kha. Tipi ral hlapi si Russia hnen hman in an zuar awk ih a pang ih China thinlung se em em hnen ih zuar awk hnak cun a zia deuh ding e. Nat nei hmel ṭawl ṭengṭeng hnen ih zuar awk hnak cun tlangval tuak theuthi hnen ih zuar awk cu a tizia cingcing ding e ti vek deuh si cu. Russia le China vek leitlun pumpi mithmuh ih hmel se tuk zomi pawl hnen ih zuar awk hnak cun tu vek ih BIMSTEC vek malte hmai fai deuh lai pawl hnen ih zuar awk kha an hmai kawr tal an rak ṭawm ding ih caan ziangmaw zat sung cu sahimnak si ve cu. Malai hun zoh duak sehla hlawhhlang le a dawrtu pa pawl ih an dawr awk dan pawl hi 2023 kum ah khan Thailand ram ih hmatpung ṭinmi company pawl in US dollar in million 120 man rori ralthuam le ralthuam thawi a pehparmi pawl SAC pawl hnenah an rak zorh a si kha. Cucu kan phuahcop a si lo, UN palai rori in report ih a nganmi a si. Cun Thailand ram ih zinan lam company tumpi a simi Exploration and Production Public Company Limited an ti, PTTEP a si lo le PTT tin tlan an ko ṭheu. Cumi in Myanmar ram hi tipi tluan ih gas le zinan a rak dawr ih cutin SAC pawl hrang ih an cat lak cuah co thlang dingmi dollar le ramdang paisa pawl kha an rak vur rero a si. Dan lam ṭongfang Kawl ṭong takin vun rel sehla, Myanmar ram ih tui thisen a suahnak SAC pawl ih kut hnawmmi ah hin Thailand khal hi a luat ve lo, a hmuh a pat tel ve ti hi cu a fiang tuk. China le Russia lawng hi SAC hnen ih ralthuam zorhtu an si lo ih India khal hin nasa ten a rak zorh ve a si. Myanmar ram sunglut thilri pawl recordnak zoh tikah India hin tutiang hin ralthuam a zorhmi hi ṭhum cuang loin tutiang a kel in a fehpit ringring lai ti a si. Hlan deuh thuthang ih kan rak than zo ruangah a tawinak in kan run khai khawm hluahhlo ding ih 2025 khan Bharat Electronic Limited timi BEL company hnen ihsin santhar thiamnak thawi thlingthlaknak thilri pawl nasa zetin SAC hin a rak lei ih an rak dawr aw ih 2024 khalah khan an rak dawr awk thu thei a si. 2024 ah kha cun antenna pawl, telescope ṭhuam ti vek, cable tom pawl, cun electric tha ti suak theinak ding, ralhmai hman ding thilri a phunphun ralkap hman ding pawl nasa ten an rak dawr aw in a tak khalin Myanmar ram sungah an rak la lut a si. Thilri timi cu customer vekin a zorh tin a ruah theih. Cu lawng a si lo, ngaingai cun 2024 ah hin tubaite rori ah Indian Army Educational Corps Training College and Center ah hin maw Myanmar ralkap pawl hin spy lam siseh, santhar thilri hman dan le thiam dan pawl an va zir. 2022 kum khalah khan Hyderabad khuapi ah Indian Military College of Electronics and Mechanical Engineer ah khan SAC pawl an va kai a si. Tamu lam ihsi rung lutmi khai hlapi kah theinak, mizal kahnak tivek pipi pawl kan ret ṭha ding a tam tuk an zorh awkmi le an dawr awkmi pawl hi. Cuti an zorh reromi pa le mai milaipi zianghman ih an nunnak ruat lo ih mi cimih tum ih nunrawng zet ih mi tuahmawh rero pa a rak si tikah amah thawi a ṭuan tlang si lo le cuih a thahnak ding, a mi thahnak ding hriamhrei pawl a rak san rerotu, kutdung le ih a rak pe rerotu cun ka kut a hnawm ve lo, kei cu ka kut a fai tin an pheh thei lo ding, an ṭang thei lo ding leitlun hmaiah. A feh dan a tawt hep zui zawn tuai hmel pu takin awngte khal hi fala ler tuk, inn leng le tlangval kamsah kual vivo, mit siai vivo vek a si. Neta cun ASEAN, Russia, BIMSTEC tivek, tui China tivek pawl ih karlak ah hin an cilh tang kei a tal buai lai ding si lawm. Mi tlon hluap hlo rimhrim hin neta ah hnuleh a nei. Kan tal buai ringring si. Kawl ṭawng cun tua tua phai in pha phit tua men ti. Uico vekin kua um ta paoh, hawi awng e ti um lo, phar awng e ti um lo, hmur le lu tleng ding ih virh vivo cun a Kawl ṭawng takin ka rel ding. Khuitu paoh um hmuahhmuah kan therawi a lut vivo a si ahcun mawi lo dawn lo e, si e, zahumnak hun nei lo ta rori ah an rak pawng phiah thei, remcang ih latu le an bo lo. Asinain a tal buai lai ding si lawm. Amah cu a va tal buai tak khal e ziang awk ti ṭha. Sinain hi pawl ih cu awknak, an cil awknak tualrawn ah kan cang kei, in cil pher thluh pang ding ti kha a ram mipi le a leilung hrangah cun tuksumza a si. Zohman hin anmai hlawknak ding lo ah zianghman hi an tuah paih lo. In lainat ngaingai lo, in bawm duh ngaingai tiin ruah ding si lo. Hlawknak le hlepnak, hamṭhatnak ding an hmuh lonak hmun ah zianghman mi an tisak paih lo. Democracy ram tiah ṭhat a cuh deuh ringring ih mawi lo a dawn ringring nain India khal e tucun cuh lo a theih lo ih a nek rumro a si hi. Uico rual saruh cu aw hngirhngir vek an si thlang. A neta bik ah hitin vun khaikhawm sehla, BIMSTEC ram pawl lawng an si lo, leitlun pumpi hin kannih hi in lainat tuk tiin ruat lo kei uh, a nehneh ka ṭan ti hi an policy a si ringring. Curuangah mai hlawknak ding lawng ruattu pawl ih in ṭan ding tlak ih kan um a ṭul. Kan dam khuasuahnak dingah kan sual phot ding, kan neh deuh ding ih an ruahnak hmun Rakhine le Chin ah tla cun zoh uh la in dawr mai hi. A ram pum huap khalin cuvek ih an neh ko ding e ti in hmuh cun kan lamah an lawng cece ding, an thap cece ding poisa tom. Cucu a dan si ko. Ka thin a heng ngaingai hlanah hitin kan bang tum ke aw. A ti ngaihnak um lo, kan thuthang a sau tuk zo ih bomnak kan pek tikih ralrin ṭulmi do no harm timi khi cu a hranten sun ah ka run thlah ke, thuthang lakah si lawn. Ziangahtile tuah hin buainak a suak zo aw khaw. Sagaing ramṭhen sungah buainak a um zo. Cu thluh in Amarapura khalah phek vuak awknak tiang bomnak ruangah maw thil ṭha ruangah a suak zo a si. Hi thu hi poimawh ka tinak a rei ih disasters and risk reduction tivek, cun disaster management tivek a cycle her kual awk dan siseh, do no harm thuhla khal runtu asilole bawmtu pawl hin an thei lo ih tlawmngainak lawng ruat ih, khuate in kang ṭhet ih kan ṭhet vualvo men a si ahcun neta ah ro ṭha lo silole rah ṭha lo kan tanta pang ding si lo khalah an lakah buainak kan suahter pang kei ti hi phan a um zet. Cui thu thawi pehpar mi malte pingya yat thil deuh a si hi thu cu a sau deuh ding ruangah ka tan lawk ding ih sun ah zaangfah tein in rak ngaisak hram uh, a hran tein ka run thlah sal ding. Hi hmuah in tuizing kan thuthan ding cu kan bansan hrih mai ding. A cem tiang thinsau tein ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, nan zaten sun ṭha, zan hman nuam cio uh le.